Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Kalizaq deuq jan-eu garkawv mae. Aqjox-aer nya laer narhaq-awr dzawgeuf-awq de. Garkawv heudeuq tiqjeq sar-ir tiqjeq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Saflar paw ghaq baq-eu Kalizaq ghawqmyani jawr mae. Miqyaer-anr maqpov-eu tsawrhaq khawf ghawqmyani jawr mae. Miqyaer-euq Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer jan-eu aryamq, noeqpov noeqpar-eu aryamq tsaq mae. Maqjan-eu deuq janlarni, ghaqbaq baq-eu deuq ghaqkhav larni, Miqyaer or or-aer dawqluf mae. Aqjeq mirnae aernar, maeqhu paw keuvle-eu maqjan-eu deuq-anr yarkhaq dar-eu khoer ardzaeq-aer khaeq-eu mirnae, Miqyaer teugar maqbi shaq-ir mawf-eu mirnae, aqdui-anr gaq-awr hawluf dawqluf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq maqjir ngaq siq. Iqnan khawf, nishawq khawf, aqdui-euq aryamq mae. Noeqpov noeqpar-awr, iqbax-anr byaer-awr, Yeqsur-anr janlar yawq. Heugar nae nar, Jarlif-anr anr-eu lof-aer maeqnaeq ma. Miqyaer-euq dawq aqjeq jeq-anr dur-eu nga. Miqyaer-euq dawq-aq, ghawqmya jeq-anr durler-awr, ghawqmya jeq-anr nae sarcaev nya mae. Nar-aq sher, ircuf nyiq jeq-aq cirhmq, smr jeq-aq dzaqdzaq dawrdawr, oeq jeq-aq aqcoer, ngaq jeq-aq micaer, kof jeq-aq pyawqhaw, shif jeq-aq diqpuq, yaef jeq-aq miqdzaq, ghoeq jeq-aq nuima zifduq, 10 jeq-aq yawlaeq-anr nyaef-eu daqnoq lof-aer, Miqyaer-euq dawq heudeuq lof-aer durler-eu mae. Heu 10 jeq tiqjeq sar-aer tiqjeq-anr durler-eu Jarlif ardeuv deuq ngar nawmaf-anr panmaeq naeq ma de. Tiqjeq-aq, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 26, 27, yawhuiq 5 yawnyir 26, 27 lafkhoer aer-eu, Kalizaq armur muiqlar shawrlarni ircuf nae tsiqshawr-eu lof-aer, Yeqsur Kali guiqlanq dawq-anr ghoeghoe-aer Kalizaq armur-anr tsiqshawr-eu mae. Khoerlof-aer janrnya ni aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae tsiqshawr-eu nga laer aernar, yawmuiq yawshawr yawlaeq yawca maqanr-eu iqbax taqhar maqya-eu armur pyeuflar-awr, yawshaef khanqsaer tiqbyan anr-eu lafkhoer armur khoermur aqyawf-anr anaeq laf nyani, aqyawf tsiqshawr-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 105, 119 yawnyir 105 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui-euq aqkuir-anr byanaeq-eu cirkhmq pyeuf-awr, aqdui-euq garma-anr bya-eu yawshaef pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 4, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Dzaqdzaq dawrdawr jav-awr yadzaq yadawr-eu baqdanae taef-aer tsawrhaqzaq yadaef nya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae yadaef nya-eu mae laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu dzaq-eu mirnae yadaef-eu maqngeur-a. Daef-eu mirnae yadzaq-eu taefmae. Daef-eu jeq huiqdzaeq mae. Dzaq-eu jeq huiq-eu maqngeur-a. Dzaq-eu jeq huiq-eu lawnmr-aq, dzaq-eu maqdzaq jircoer, ymq-eu maqymq jircoer ni jav-eu smrmuiq smrbaw aqda, yufyar-anr nae maqyaf kale ni daefnya khawf, mawq-ir-eu jeq-anr pyur nae maqpaf tawf nya-aer, yir jir lar nar yashir mae. Aqjeq mirnae, daef-eu jeq dzaq-eu jeq-anr maqtaf mirnae mae. Daef-eu jeq-aq, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-awr, Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae yadaef-eu taefmae. Dzaq-eu maqjav, dawr-eu maqjav, aqyawf nan yawf dzaq-eu maqlof, tiqnan tiqbyawr taef-aer dzaq-awr jawr khawf maqshir-ar. Shaq-eu mirnae yawkawr-aer shir-awr, jav-eu mirnae yir baw-awr yadaef-eu maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq-euq yir-aq, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, 1 Beqtuv yawhuiq 2 yawnyir 2, yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, zaqnanq aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-eu lof-aer nawmaf khawf, marjawv ni ghae-eu saflar paw-euq aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-awq. Nawmaf aqcoer khoerdawr nar, saflar paw huiqlar manrlar-awr, kakhof-eu jeq ya taef-a. Ngaq jeq tiqjeq, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 17, yawhuiq 6 yawnyir 17 lafkhoer-eu, kakhof-eu jeq-anr smr uqkhov khov lof-aer khov-awr, Yawsanr Miqyaer nae biflaf-euq micaer shaq-awq. Micaer laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr nyaeftaeq taq-eu jeq-aq, micaer shaq-eu lof-aer dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr nyaeftaeq taq-awr nae, Miqyaer cawba lafni guiqlanq shar-awr, khoerdeuq dawqtawvluf-anr mr ghae-awq. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu lafkhoer aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Maqya smq-ir ni aqmyanluf yawbeur beur-aer jawr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Miqyaer-euq dawq-aq, yawdaef daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu uqtaf, miqsheuq nyiq paw cof-eu tavdui dui-eu micaer navmaqtser tav-eu mirnae, nuima hawr-eu saflar tsmr ler gar keuvni maqaer, ceufpav dovghae nya-awr, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr cawduq nya-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi daeqkaq taq yaf-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf, aqyawf-euq myavnuiv maeqshi byacaevni pandzae taq-eu gar dur-eu mae. Aqdui nae kharmr kharshar taq-eu jeq dawqtawvluf, aqdui tiqnan keuvlar ngae, aqyawf-anr yajawr maeqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr dur-eu kof jeq tiqjeq, Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 22, 25, yawhuiq 1 yawnyir 22, 25 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq dawq-anr naqbawr taef-aer gaq-awr, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq taqbi pyeuf-eu. Narhaq geuf-eu tsawrhaq bipyeuf-awq. Miqyaer-euq dawq-anr yagaq-eu khawf, maqmr maqshar-eu tsawrhaq pyawq haw lafkhoer, yawqha myavpyawq-anr yawqha haw-eu tsawrhaq-anr dur-eu taefmae. Yawqha-euq myavpyawq-anr yawmuiq paq-aer khawduq ghaq-awr, pyawq haw yurtaq-awr lafnyir dov-ir nar, yawqha-euq pyawqnaq aqghae-anr tiqpov taef-aer ngaershaw-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-anr bibuq bi law-ir-eu byan duidui-eu zanrdawq khofdawq-anr khawduq taq-awr kharya gaq-eu jeq maqngaer byovni, yawmuiq paq-aer caw tae-awr mr ghae shar ghae-eu tsawrhaq, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer Miqyaer guiqlanq bifnaeq taef-a. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq na, uqduq tanq-eu zanrsanrkhof-anr yawmuiq paq-aer caw tae luf ma laer noeq khawf, yawqha khaqmae maeqboeq-anr yawqha maqghaqler nar, aqyawf uqduq tanq-eu zanrsanrkhof khoer-aq, aqyawf-euq gharduq gardanr maqtsoeq-eu uqtaf, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr dur-eu siqjeq tiqjeq-aq, Yeqlaqmir yawhuiq 23, yawnyir 29, yawhuiq 23, yawnyir 29 lafkhoer Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq dawq-aq, miqdzaq-anr dur-awr, khaqlo-anr daemeur nya-eu diqpuq puqma-anr dur-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr dur-eu yaef jeq tiqjeq-aq, Yeqlaqmir yawhuiq 5 yawnyir 14, yawhuiq 5 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq dawqdeuq-aq, miqdzaq lof-aer bidur ma laer aer-eu mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-eu, Yeqlaqmir-or, tsawrhaq heudeuq khoerlof-aer aer-eu baqdanae, nawq-euq khaqmae lafkhoer anr-eu ngaq-euq dawqdeuq miqdzaq dof gar bidur ler ma. Tsawrhaq khoerdeuq miqdzaq miqkawq lof-aer miqdzaq nae bipuiv jir taef-a laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-aer dawq ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, Aqyawf-aq, aqdui-anr tiqjeq maqjan lar nya-a. Aqdui shaqzanq naf gar maqya keuv-a. Maef-eu shuf-eu khawr-eu miqshiq miqkav aqdui khoertav maqkeuv le-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq jaqlaer khaeqbanq lof-aer taefmae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, aqyawfmaf-euq lafkhoer maqanr-a. Khoer baqdanae, aqyawfmaf nae kharaer-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav keuvle luf-ur laer aer-eu mae. Khoermirnae, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq teudeuq teulof-aer aer-eu mirnae, nawq-euq khaqmae lafkhoer anr-eu ngaq-euq dawqdeuq miqdzaq dof gar bidur ma laer aernaeq-euq mae. Miqdzaq doflar nar, arnavni khaer-eu laer yawqghaq navluf siqnya taef-a. Miqdzaq nae yapuiv dzaq-eu nar, dzaqngaeq dawrcaev yamawr mae laq? tiqjeq-iq maqtaq yaf ni puivdzaq jir shaw-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-aq, miqdzaq lof-aer dur-awr, miqdzaq lof-aer ghaqkhav-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr dur-eu ghoeq jeq tiqjeq heu-aq, nuima yif duq mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 97, 119 yawnyir 97 lafkhoer-eu, Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr arnavni gaq-eu nga. Nanqgaq-aer zanrdawq khofdawq-anr sharnoeq luf-eu ma. Nawq-euq zanrdawq khofdawq ngaq naeq-aer aqmyanluf jav-awr, ngaq-anr muir-eu deuq navmaqtser tsawrganr bi anr laf-eu mae. Nawr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu dawq-anr ngar sharsawr geuf-eu mirnae, ngaq-anr maeq-eu tsov-eu deuq navmaqtser ngar noeqshiq noeqmawr nya-eu ma. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu mirnae, tsawrmawq deuq navmaqtser ngar yasiq nuiganr byan-eu ma. Ngar nawq-euq dawq-anr narhaq geufmawf-eu mirnae, yawhaiq jeq-anr gar jawr jawr-eu ma. Ngaq-anr nawq-euq ghawrmawr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu mirnae, nawqnae maeq-eu dawq-anr ngar maq byaerdzae. Nawqnae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu jeq arnavni coer-eu nga. Byaqbyaq uir navmaqtser coer-eu mae. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq lafkhoer yasiq nuiganr ya-euq mirnae, maqmuiq-eu jeq-anr ngar byae-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-anr dur-eu tser jeq tiqjeq-aq, yawlaeq jeq mr-euq tsawrhaq-anr hawpir-awr nyaef-eu daqnoq lof-aer dur-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20, yawnyir 1-anr nae 17, yawhuiq 20, yawnyir 1-anr nae 17 lafkhoer, Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngar-aq, nawr aqcawq-euq zaqkhav yageuf luf-eu Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae nawq-anr sheuqdov naeq-eu Miqyaer pyeuf-eu ma. Sanqpaq Miqyaer ma. Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Nawmaf ngaq-euq maeqshi Miqyaer nuighaq maqya bijawr maqya bijav-a. Mq khoertav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, mirtsaq dawqdan ircuf lafkhoer maqaer, kharjawr kharjav-eu khardaef kharjawr-eu jeq-anr dur-eu mawrkawr, tanqpanq aqma mawrkawr taq taev, tanqpanq aqma mawrkawr maeqshi taq awv byav, uqduq taqtanq. Aqjeq mirnae aernar, ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-awr, myavnav-eu Miqyaer tiq ghaq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr byae-eu tsawrhaq-anr ngar khaeqnaeq-awr, aqyawfmaf-euq zaqzir oeqzir keuvni ngar khaeqnaeq ma. Aerkhawf, ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq zanrdawq khofdawq-euq maeqnan-anr cantae-eu tsawrhaq deuq-anr, aqyawfmaf-euq zaq-eu zir arher armuir zir-anr keuvni ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngar bimawr ma. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr nawr yaeqbawq saerlu-aer maqya kur nir ghaq-a. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ngar-aq, ngaq-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer khaqkur nir gha-eu ghaq-anr khaeqnaeq ma. Khaeqnaeq khavnaeq ma. Jawrnan ngae nan-aq, muiq-eu shawr-eu arnan pyeuf-eu mirnae, nawr noeqkeuv-awr yalan yadawr mae. Yawqha gharduq mr-eu arnan aryamq kof nan jav mae. Aerkhawf, siqnan tiqnan-aq, ngaq-anr damqnaeq taq-euq ghaqnaq nav-eu arnan pyeuf-eu mae. Arnan teunan lafkhoer, nawr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq, nawq-euq zaqkhav deuq dawqtawvluf tiq ghaq-iq gar maqmr ni yalan yadawr mae. Aryamq kof nan lafkhoer, mirtsaq tanqkhawr khawr-eu mq iqmalavshav heudeuq dawqtawvluf khawr-eu khardaef kharjawr kharjav yawqjeq navluf ngaq nae bae-eu ma laer Miqyaer aer-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, jawrnan arnan-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, muiq-eu shawr-eu arnan tiqnan bipyeuf lar-euq ma. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr bif-eu mirtsaq khoertav nawq zir bawq zir yani, nawq-euq aqda aqma-anr nawr yawzeu yabaw mae. Nawr aqcawq-anr maqya saef-a. Nawr aqcawq-euq miqzaq-anr maqya banq maqya mr-a. Nawr aqcawq-euq myawq maqya khoeq-a. Nawr aqcawq-euq gharduq maqtsaq maqdawr-eu sarkir maqya kamq dan-a. Nawr aqcawq-euq nymr-anr maerjuir maqya juir-a. Nawr aqcawq-euq miqyaq-anr, aqcawq-euq yaqkhav-anr, aqcawq-euq aqnyoq mawrner cifmyaef manq yawr deuq-anr maqaer, aqcawq kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr maerjuir maqya juir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui-anr tsaqni daqnoq lof-aer yawlaeq-anr nyaeflar-awr, zanrdawq khofdawq tserdawq heudeuq maqsiq nya gar bisiq nya larni, maeq-eu tsov-eu tsawrhaq deuq lof-aer, saqlaq saqma deuq lof-aer maeqnaeq laf-awr ghaq biflaf-eu cawq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif dawqkawq dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-euq lafkhoer bofdov taq-eu jeq pyeuf mae. Aqjeq-eu gharduq bofdov taq-eu ta laer aernar, tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu tsov-eu gharduq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq iqbax yaq mae, iqbax anr mae. Iqbax anr-eu mirnae aqjox-aer yajanr ta. Iqbax buq-ir lawr-ir ni aqsurghaq-anr yaghoe ta laer toeqmaeq naeq-awr, ghoeduq ghaq-anr bisiq nya larni toeqmaeq naeq-eu gharduq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-eu gharduq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr dawr-aer bidaef bijawr ni maqmuiq-eu jeq, yawlaeq yawtsaq iqbax yawjawf yawhaiq jeq maqbi jawr ni, yawmuiq yawshawr shawr laer, yawtsaq yawdawr dawr laer bidaef-eu gharduq mae. Gardanr coeq-eu jeq-anr bimr-eu gharduq, gardanr coeq duidui-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq, byan dui nya duidui-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawmuiq jeq yawqjeq navluf-anr mrnya ni Jarlif maeqnaeq laf-eu lof-aer, Jarlif dawq-anr ghoe-awr jawr bym taq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, bym dui nya duidui-eu yawmuiq yawdzaq yawqjeq navluf-anr mrnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teulof-aer bipyeuf larni, Miqyaer Jarlif dawqkawq heu bibof dov taq-euq mae. Jarlif-euq dawqkawq-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1 hawr-eu 3, yawhuiq 1 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer-eu, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq maeqbawq mr gar maqgmr ler-a. Maqnarhaq-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu uqtaf, maeqnan khawf maqcaw tae-aer, iqbax mr-eu deuq-euq maeqbawq-anr gmr ler-eu maqbaw-a. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf gar laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqcaevler ni zanrdawq khofdawq dzawgeuf-eu baqdanae, lawrbaq gawtaw daef-eu arbawr lof-aer yamq law tsaqni arsiq lof-awr, arpaf kov-eu maqbaw-aer, kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq baw-eu mae. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dovdzer yamawr khawf, Miqyaer yarkuf kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqtser keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Yabi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yabi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq, ngaq-euq kaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq-eu khawf, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.